Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Dimans le 11 Fevriye. Bann gran tit pour demar sa bilten. Lazans Lagrikiltir Sesel in demann dimoun ki sonny mous timel pour pran plis prekosyon e pa enport mous, vi ki annan en parazit ki atak zot ki'n ariv dan Losean Endyen. Minister Ledikasyon sa lannen pe al enplimant plizyer linisyativ avek bi amelyor sistenm ledikasyon e met plis lanfaz lo lansennyman e laprantisaz. Grann Bretagn menase pour koup led ki i donn bann progranm lasarite apre ki'n annan move rapor lo konportman serten ansyen travayer lorganizasyon saritab Britanik Oxfam letan zot ti lo en misyon imaniter Ayiti. En avyon pasaze Ris in kraze, i annan lafreyer ki le 71 dimoun abor enkli sis manm lekipaz in mor. Nou al lo bann detay aprezan. Lazans Lagrikiltir Sesel pe lans lapel avek bann dimoun ki sonny mous timel pour pran plis prekosyon. Sa i akoz Varroa mite, en parazit ki pe afekte bann mous timel e ki pe propaze dan larezyon. Ziska prezan, zis Sesel avek Komor ki pa'n ganny afekte. Lo laferm mous dimyel, Msye Arthur Toultilatie i eksplik nou ki mannyer sa parazit ti pou afekte mous dimyel si nou ti annan isi. I napa ladan, nou napa isi nou. Selman sa parazit letan i vini, li, i antre dan trou la, kot i annan piti, bann piti ki'n met dizef. Konman i ganny sa dizef la, li i vin antre dan sa dizef. Prezan letan sa i eklo, li lo la li, i fini afekte son abdomenn, i fini afekte son lezel. Prezan zour li i eklo, i pa kapab sorti pour li al okenn par. War? La, i pa pou mor lanmenm, me ki pou fer prezan, sa bann ki kapab sorti pour al travay deor, li pou al travay deor, pour anmenn manze pour donn li anndan. So, i montre ou pour dir, prezan lakantite dimyel ki nou pou gannyen, nou pa pou ganny ase akoz sa i zot manze. Zot pou fer sa pour zot manze. E mous dimyel, i pou bezwen son medikaman ki annan anndan. Varroa mite, sa parazit, i viv an deor lo lekor mous dimyel. I kapab afekte anviron 80% en koloni mous dimyel. E si i ganny sans propaze, i kapab detri en koloni an antye. Mous dimyel i enn parmi bann zensek pli enportan pour sekirite alimanter atraver lemonn antye. Polinasyon i depan en kantite lo sa mous. Isi Sesel, i annan anviron 64 dimoun ki sonny mous dimyel. Dapre Lazans Lagrikiltir, bann zil Sesel i telman pti ki i tre fasil pour sa parazit propaze, akoz en mous dimyel i kapab anvol en distans 3 a 7 kilomet. Zofisye Resers Lazans Lagrikiltir, Msye Gérald Monti, in dir ki zot pe travay ansanm avek Lazans Biosekirite Nasyonal pour fer sir ki sa parazit pa antre Sesel. Me si petet malerezman i antre dan pei ki nou, nou pa swete sa i antre, e nou bezwen ser bann sistenm kontrol, petet ki antre, me sa ki nou pe vwar, touzour nou pe etidye bann posibilite ki annan bann kemikal si oule ki biolozik, ki pe ganny servi dan larezyon si oule, parey nou kapab mansyonnen napa Apivar ki pe ganny devlope, e sa i en kemikal ki pe ganny servi, me i environmentally friendly. E i annan en lot ankor ki nou pe get posibilite, e sa nou bezwen etidye. Sa zis si an ka i antre dan pei, me selman pour le moman, sa ki pli enportan, se prevansyon e ledikasyon piblik pour sa pa antre dan Sesel. Sa Varroa mite i kapab transmet selman si en mous dimyel i annan kontak avek en mous ki enfekte. I kapab propaze si en larenn ouswa bann mous dimyel enfekte ki vivan i ganny anmennen dan pei. Msye Toultilatie i donn plis konsey. Menm gof dimyel, i annan dimoun ki kapab anmenn gof dimyel Sesel, fodre nou anpese antre, akoz i kapab en gof dimyel ki pe antre Sesel, sa pti Varroa i ladan, nou, nou pa konnen. Menm si okenn lazans ozordi zour ki pe fer vin legim, i annan legim ki vin avek fler. I annan menm fler. Dimoun i krwar kekfwa i kapab pran en pti bouke fler, kasyet, anmennen. I danzere. Akoz ozordi zour, isi pour La Réunion, 2 erdtan edmi, pour dan border Lafrik, 2 erdtan edmi, 3 erdtan, ki en mous fasilman i pou sirviv. Se pour sa rezon ki Lazans Lagrikiltir pe lans lapel avek bann dimoun ki sonny mous dimyel pour pa enport okenn mous dimyel. An se moman, zis Sesel avek Zil Komor ki pa'n ganny afekte. Sa lannen, Minister Ledikasyon pe al enplimant plizyer linisyativ avek bi amelyor sistenm ledikasyon e met plis lanfaz lo lansennyman ek laprantisaz. Sa i en deklarasyon ki Minis Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Msye Joel Morgan, in fer pandan en konferans de pres. Minis Morgan in fer resorti ki annan bokou defayans ki sa minister pe fer fas avek, sirtou an sa ki konsern kalite lansennyman. Dan nou sistenm ledikasyon ozordi, lo nivo segonder e lo nivo pos-segonder, nou annan nou an grann parti nou bann teachers ek nou bann lecturers ki annan en B.Ed, ouswa en pe mwens an term proporsyon ki annan en advanced diploma. Mazorite i annan en B.Ed e en bon pe i annan en masters e serten i annan en PhD osi. Lo kote primer, sitiasyon i radikalman diferan. Akoz nou annan plis ki, nou annan apepre lanmwatye nou bann teachers lo kote primer ki uncertificated ziska prezan. E larestan, i annan tre pe ki annan en bachelor's degree dan bann size pour teach at primary. E larestan i annan bann ki annan sa ki nou apel en diploma 1, ouswa en diploma 2 ki advanced diploma, ouswa en full diploma. So, nou bezwen met bokou lanfaz lo early childhood ek primary education pour nou fer sir ki lo term quality of teaching, sa bann zanfan ki pas atraver nou sistenm primer, depi early childhood ziska P6, zot annan bann bagaz neseser pour zot kapab al fer byen dan segonder. E sa i form parti nou problenm ki nou annan. Akoz nou pa'n reisi ratrap sa defayans. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size e lezot size ki konsern ledikasyon e bann linisyativ ki Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen i anvizaze enplimante sa lannen ver lafen nou bilten la aswar. Bann viziter lo Erport Enternasyonal in kapab vwar bann diferan skilptir tortidter en pe partou. Sa bann skilptir i bann ki ti al Biennale Venise, Litali, lannen pase, ki'n aprezan retourn Sesel apre 6 mwan laba. Louvertir sa legzibisyon ti fer kot terminal domestik. Sa bann torti i en pe partou lo erport, sirtou kot terminal domestik, kot VIP Lounge e osi kot lasal arive ek lasal depar. Sete Sef Egzekitiv par enterim Air Seychelles, Remco Althuis, ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon, dan prezans plizyer artis ki ti'n travay lo sa bann torti e bann dimoun ki ti pe vwayaze kot terminal domestik. Msye Althuis i dir ki sa bann artis ki'n desin lo sa bann torti i merit en platform lokal pour montre zot travay. We believed it was appropriate for them to come back to the Seychelles so that both the local residents as well as the visitors could see them when they move through the airport on various locations, and then hopefully have the chance then to see these beautiful creatures in real life as well. Biennale Venise ki ti fer lannen pase, i en legzibisyon prestizye ki fer tou le 2 zan. Arterial Network, ansanm avek Fondasyon Bann Proze Lar Sesel, atraver sipor plizyer lorganizasyon ki enkli fon GEF anba UNDP, ti anmenn sa bann skilptir dan sa Biennale. Sa bann skilptir torti pe montre plizyer tenm lo lanatir e kiltir Sesel. Responsab sa legzibisyon, Martin Kennedy, in dir ki prezantasyon Sesel ti byen ganny resevwar Venise lannen pase e ki anviron 900 000 dimoun ti kapab apresye sa bann skilptir torti. The tortoises only got home, if I can put it like that, on the Paris flight last week, thanks to Air Seychelles, who have been great in supporting the transportation of 16 massive pieces of sculpture, really quite a logistical undertaking. And when they came back, Air Seychelles thought, well, it would be a shame if they just go straight to the Eden Art Space Gallery, where they will come together in a few weeks' time. Let's put them in the airport. It's right and proper that we do so to recognise the involvement of Air Seychelles in this project, and also because it's something that tourists who are arriving or departing will get a lot of pleasure out of. Even yesterday, when we were installing the tortoises, we could see little children were sitting on them, lots of photographs being taken, people were finding out about them. It's good fun. And again, it does a lot to underwrite our reputation as a friendly, beautiful destination. Bann dimoun ki ti pe vwayaze lo erport ti'n byen apresye sa legzibisyon. So, mon war zot byen zoli. Sa pou vreman atrakte kliyan ler zot vin isi lo erport. I come here, Seychelles, for honeymoon. And I really like the tortoise. It's very big and very cute. My boy, he loves tortoise and what is it, lizards and all this. Yes, it was a reason to come to Seychelles to look for tortoise. Sa bann skilptir pou lo erport ziska Vandredi le 16 Fevriye e pou apre al kot Eden Art Space Gallery, Eden Island. En garson 16 an, Stéphane Juliette, ki reste laba Thibault Vallon, in ganny raporte manke depi 2 zour avek lapolis. Se son manman, Lia Juliette, ki'n fer sa rapor avek lapolis. I dir ki i ti kit Stéphane ankor pe dormi, letan i ti kit kot li pour al travay granmaten avan yer, Vandredi le 9, e ziska la i pa ankor vwar li. Lapolis pe demann Stéphane pour pran kontak avek son paran ouswa kordgard pli pros irzan, e okenn dimoun ki konnen kote Stéphane Juliette i ete pour pran kontak avek kordgard pli pros. E parey nou ti'n dir o komansman bilten, nou pe retourn lo en lot size nasyonal. Sa lannen pou enn enportan pour Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, kot plizyer linisyativ dan ledikasyon pou ganny enplimante. Sa avek bi amelyor sistenm ledikasyon e met plis lanfaz lo lansennyman ek laprantisaz. Sa in en deklarasyon par Minis Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Msye Joel Morgan, pandan en konferans lapres. Sa bann linisyativ ki Minister Ledikasyon i anvizaze enplimante sa lannen i annan pour bi adres bann defayans ki sa minister i fer fas avek lo kote lansennyman e laprantisaz. Sa pou osi adres bann problenm ki annan avek bann zanfan ki annan difikilte pour aprann avek bi amelyor rezilta. Finalman, se rezilta ki konte. Tou sa ki nou travay i vize ver en pli bon sistenm ledikasyon pour en pli bon rezilta pour nou bann etidyan. Lo kote Departman Devlopman Resours Imen, ki osi departman ki responsab pour administre bann labours pour bann etidyan ki'n fini bann lenstitisyon pos-segonder, Minis Morgan i dir ki annan ankor bokou travay pour fer pour kontinyen elev nivo lafors travayer pei e kontinyen donn formasyon bann zenn lo nivo liniversite avek bi ranforsi kapasite lokal dan pei. An se moman, i annan bokou travayer etranze dan pei e dapre Minis Morgan, sa i akoz pei napa ase dimoun dan sa nivo konpetans neseser pour kapab fer sa bann travay. So la ankor, i annan en gran defi. Akoz, parey nou'n vwar, i en sitiasyon kot nou pe ganny en pe mwens zanfan ki pe kalifye pour bann kour liniversiter. Bann ki pe score, par egzanp, 12 a 16 pwen pour UniSey, e bann ki pe score 18 pwen an montan pour bann liniversite, pour zot ganny en bursary par bann liniversite, en scholarship par liniversite overseas. So, i annan ankor la bokou travay pour nou fer. Me osi, i annan travay lo kote devlopman resours imen nasyonalman pour nou vwar ki bann areas ki dan pei i annan sa bezwen pour bann dimoun spesyalize. Lo nivo bann dimoun ki annan degre liniversiter, bann dimoun ki annan diploma, bann dimoun ki annan bann degre lo nivo masters, ki bann bezwen ki nou annan, e osi ki bann bezwen ki nou annan pour bann dimoun ki bann skilled workers. Setadir bann dimoun ki annan en diploma dan en metye. Par egzanp, ouswa zot annan en advanced certificate dan en metye, ki bann bezwen ki nou annan dan nou pei e kapab match bann zanfan ki'n fini bann lenstitisyon pos-segonder, bann professional centres, parey nou dir, ki zot sorti dan sa bann plas, e osi pour nou train nou bann marmay ki pe al liniversite, pour zot kapab al dan bann areas kot nou bezwen. Minis Morgan i dir ki i annan en gran travay pour zot fer dan sa domenn. In fer resorti ki zot pe finaliz en plan daksyon avek bann konsiltan eksteryer ki ekspekte ganny met an mars sa lannen. Lo kote Departman Ledikasyon, Minis Morgan in fer resorti ki i annan bokou defayans ki sa minister pe fer fas avek, sirtou an sa ki konsern kalite lansennyman. Dan nou sistenm ledikasyon ozordi, lo nivo segonder, E lo nivo pos-segonder, nou annan nou an grann parti nou bann teachers ek nou bann lecturers ki annan en B.Ed, ouswa en pe mwens an term proporsyon ki annan en advanced diploma. Mazorite i annan en B.Ed e en bon pe i annan en masters e serten i annan en PhD osi. Lo kote primer, sitiasyon i radikalman diferan. Akoz nou annan plis ki, nou annan apepre lanmwatye nou bann teachers lo kote primer ki uncertificated ziska prezan. E larestan, i annan tre pe ki annan en bachelor's degree dan bann size pour teach at primary. E larestan i annan bann ki annan sa ki nou apel en diploma 1, ouswa en diploma 2 ki advanced diploma, ouswa en full diploma. So, nou bezwen met bokou lanfaz lo early childhood ek primary education pour nou fer sir ki lo term quality of teaching, sa bann zanfan ki pas atraver nou sistenm primer, depi early childhood ziska P6, zot annan bann bagaz neseser pour zot kapab al fer byen dan segonder. E sa i form parti nou problenm ki nou annan. Akoz nou pa'n reisi ratrap sa defayans. Minis Morgan in fer remarke ki i annan bokou ansenyan ki napa en sertifika, ki'n anvi ganny en formasyon pandan sa 5 ou 6 dernyen lannen, me ki pa'n ganny sa loportinite. Me aprezan, avek evolisyon dan progranm letid, dan lafason ki zanfan i oule aprann, lafason ki leson i ganny delivre dan laklas e dan konesans de baz li menm, i annan bokou demann lo sa bann ansenyan. Alor, stratezi Minister Ledikasyon i pou donn zot formasyon rapidman. E la nou annan 200 ki'n enroll avek Seychelles Institute of Teacher Education pour zot al fer zot certificate, zot premye course certificate, e annan serten ki pe enroll osi pour bann lezot degre. Nou pe osi sa lannen lans en B.Ed course. Nou pe retourn avek Edith Cowan University, nou pe negosye avek zot right now, atraver Seychelles Institute of Teacher Education site, nou pou launch en B.Ed course, e nou pou osi launch en Master of Educational Leadership course avek UNISE, e bann lezot liniversite an deor osi, ki pou partner up avek nou, pour kapab pli byen form nou bann educational leaders dan bann lekol, dan bann enstitisyon pos-segonder. So, i annan en whole strategy ki adrese ver the question of teaching. Now, formasyon bann teacher i en eleman. OK? Me i annan osi sa eleman quality of delivery. Ou kapab byen forme ou, me selman ou quality of delivery dan laklas pa neseserman i la. So, nou bezwen annan bann sistenm ki monitor e evalye quality of teaching, the delivery of the teaching dan laklas li menm li, dan en fason ki sa ki nou pe fer, nou bann zefor, i transmet direkteman avek sa etidyan, avek sa zanfan demen. Minis Morgan i fer remarke ki par amelyor lo lakalite lansennyman e fer serten travay avek bann zenn lo kote laprantisaz, Minister Ledikasyon i krwar ki zot ava kapab adres en bon pe bann defayans ki zot pe fer fas avek pandan plizyer lannen dan sa domenn. Lo kote laprantisaz li menm li, nou bezwen en mindset change atraver bann paran, atraver bann zanfan e atraver tou sa ki annan pour fer avek nou sistenm ledikasyon. Akoz mon krwar ki bann zanfan i bezwen ariv dan en sitiasyon kot zot realize pour dir, there's no substitute for hard work. Zot bezwen travay pour zot ganny rezilta. E nou pa kapab reward zot avek further education si zot pa gannyen sa rezilta. E nou pa kapab kontinyen fer desann standar, fer desann entry requirements pour SALS, pour nou bann lenstitisyon pos-segonder, zis pour nou kapab accommodate zanfan ki pa'n pran zot letid o serye in the first place, e zot antre dan sa bann lenstitisyon avek insufficient knowledge ek understanding pour zot tackle sa bann size ki zot anvi fer. Zot annan bann gran lanbisyon, me zot napa sa baz, baze lo la, e finalman zot pa kapab swiv sa course. zot fail, zot bezwen drop out. E sa i katastrofik pour nou. Akoz si bann zanfan pe drop out, setadir, ki pou arive ek sa bann zanfan? Kote, ki zot plas dan lasosyete, dan lekonomi demen? Akoz each potential dropout, each child ki'n drop out, i en potential graduate li. I ti'n kapab vin en graduate. Me tou sa bann keksoz ki mon'n koz lo la, mon krwar, i bann fakter ki ozordi nou bezwen vreman adrese. Seryezman adrese e dir, look, sa pathway i la pour ou, sa semen i la pour ou, tou keksoz i ouver pour ou, provided ki ou paran ek ou konman en zanfan, en etidyan, i pran sa o serye. Ou aplik ou lekor, ou travay, ou dedye. Natirelman, pa tou zanfan ki menm nivo akademik. Pa tou zanfan ki doue dan menm size dan en laklas. Me sa pa sa le pwen. Le pwen se sa ki ou kapab fer byen, ou devret kapab fer li byen. E se baze lo la ki Minister Ledikasyon nepli set kota pour bann lenstitisyon pos-segonder. Sa bann lenstitisyon i bezwen aprezan set zot bann kriter e selman bann etidyan ki zwenn sa bann kriter ki kapab ganny aksepte dan zot lenstitisyon. Sa lannen, apre seleksyon preliminer, zis 41% etidyan ki'n fini S5 lannen pase ki'n reisi ganny aksepte dan en lenstitisyon pos-segonder. Minis Morgan i dir ki sa bann etidyan ki menm apre ki zot in fer apel e zot pa ganny aksepte dan lenstitisyon pos-segonder, zot pa pou ganny oubliye. Minister Ledikasyon i annan en plan pour zot. Nou pou met zot dan laprantisaz, dan en progranm striktire laprantisaz avek en lobzektif ki zot al evening classes, zot al night school, kot SEDOL, kot ALDEC, nou ti apel ALDEC lontan la, kot SEDOL, zot al refer, pour bann ki anvi fer, zot al refer zot legzanmen, zot laprantisaz, e zot al resit zot legzanmen IGCSE dan bann size ki zot ti bezwen ganny serten nivo, serten grad, pour zot kapab al dan lenstitisyon pos-segonder. So nou pe donn zot en dezyenm loportinite. Me selman, antretan, zot ava, akoz sa i pa lekol full time, zot ava al dan bann sistenm laprantisaz, e zot ava al lekol apre ler. Because zot osi bezwen aprann lavaler travay. E what it means pour travay si ou napa en metye. So nou a met zot, nou a met zot avek Lazans Proteksyon Sosyal, nou a met finansman, zot ava ganny zot allowance, zot student allowance, me zot pou bezwen osi kontribye ver kou zot letid. Zot in gannyen premye loportinite pour al dan S5 e fer zot legzanmen free of charge. La prezan zot a bezwen kontribye tou le mwan en serten larzan pour kapab osi fer zot realize pour dir keksoz dan lavi i serye. E dan zefor pour kapab elev nivo laprantisaz lo nivo segonder, Minister Ledikasyon pe al entrodwir diferan linisyativ. Nou pe entrodwir dan nou bann lekol segonder en technical and academic education pathway pour bann zanfan ki pli doue lo nivo akademik, teknik, e osi nou pe etabli en general secondary education pathway. Ankor lo nivo segonder, kot bann zanfan ki plito annan bann practical aptitudes, zot kapab swiv sa e devlop en metye pour zot demen, atraver en sandwich course, en skills development course, en apprenticeship program ki byen sible e ki byen striktire pour asire ki sa bann zanfan, ler zot in fini zot S5, zot annan labaz, en skill dan zot lanmen pour zot kapab then al pli devan. Ou konnen, dan lavi, sa ki nou'n dekouver, mon krwar zot tou zot konnen, pa tou dimoun ki bon lo menm keksoz. E nou bezwen kapab annan en sistenm ledikasyon ki rekonnet sa e ki pran sa an konsiderasyon. E se sa ki nou pe esey fer, akoz dan lekonomi, dan bann lendistri, i annan bezwen pour tou nivo dimoun. Minis Morgan i dir ki an fezan sa, zot pe kree en lafors travayer ki pou kapab ranplas bann etranze ki pe fer bann travay avek konpetans ki Seselwa i kapab fer, tel ki plonber, mekanisyen e lezot. I dir ki Sesel i annan en kantite potansyel pour ranplas sa bann etranze si sa bann zenn ki pe monte i ganny sa loportinite. E vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e nou swet zot en bon lasemenn.